jätkame siin suures ringis rühmavõistlustega. Järgmisena tulevad teie ette 7. rühmatõu parimad koerad, kuid kõigepealt, enne kui me hakkame aplodeerima koertele, palun ma teha teil suur soe aplaus kohtunik Kristen Lang Norrast. Ning aplodeerime ka kaunitele koertele 7. rühmast ja need on Inglise setter, Itaalia linnukoer, Iiri punane setter, Iiri punavalge setter, Gordoni setter, Ungari lühikarvaline linnukoer, Trentie linnukoer, Bourbonnaa-linnukoer ning Friisi-linnukoer. Teie ees on siis tänase päeva kaunimad koerad 7. rühmast. Kohtunik on välja valinud 4 koera, kes jätkavad võistlust. Need on siis Inglise setter, Iiri punane setter, Iiri punavalge setter ning Ungari lühikarvaline linnukoer. Ja praegu teie ees punasel vaival Inglise setter. Järgmisena Iiri punane setter. Iiri punavalge setter. Ning Ungari lühikarvaline linnukoer.
Ning seitsmenda rühma tulemused on järgmised. Neljas koht, fourth place, Iiri punane setter, Winchard alternatiiv Mambo, koera omanikuks Liina Kümnik Eestist. Kolmas koht, third place, Inglise setter, English setter, Blue Baltics, Goldie Lockrock, koera omanikeks Janette Lehto, Marita Peuhkuri ja Marika Örn Soomest. Teine koht, second place, Ungari lühikarvaline linnukoer, Hungarian short hair pointing dog, Kutsi Kievski ja Kastane, koera omanikuks Jekaterina Šlislevskaja Venemaalt. Ning seitsmenda rühma võitja on Iiri punavalge setter, Irish red and white setter is the winner of the group, number 7. Ning tähelepanuks kõikidele 10. Rühma tõuparimatele koertele, teid oodatakse eelhindamiseks ringides 1-3. All best of breed dogs from group number 10, please go for prejudging to rings 1-3.